Un caro saluto a tutti quanti voi. Mi raccomando, restiamo in casa. Oggi vi interpreto una poesia di Eduardo De Filippo. Si t' 'o ssapesse dicere. Ah, si putesse dicere chello ca 'o core dice, quanto sarria felice si t' 'o ssapesse di'. E si putesse sentere chello ca 'o core sente, dicesse eternamente voglio restà cu te. Ma 'o core sape scrivere? O core è analfabeto, è comme a nu poeta ca nun sape cantà. Se 'mbroglia, sposta 'e virgole, nu punto ammirativo, mette nu congiuntivo addò nun ce adda stà. E tu che stai a sentere te 'mbruoglie appriesso a isso, comme succede spisso, e addio felicità. E chest'è. Mi raccomando, restiamo a casa.